Tere, sõbrake! Vaata, millised ägedad majad mul siin on. Siin majades võivad elada hiired ka. Ma räägin sulle ühe hiirte loo. Ülitargad teadushiired leiutasid salakiire. Üks kõik, mida see kiir puutus, see kõik kohe juustuks muutus. Iga asi tõesti väga kaval masin. Välja anti hiirte Nobel. Aga juhtus lugu tobe. Esitledes oma kiirt, muutus juustuks mitu hiirt. Tšau!